Сааскы халаан уута Бүлүү өрүс кытылын суурайан араас айылҕа дьиктилэрин таһаарар. Холобур, бу күннэргэ сир кырсыттан отучча миэтэрэ аллараа бу маннык бөдөҥ былыргы таастыйбыт мастар тахсан кэлбиттэрин булан ыллыбыт. Аҕыйах хонуктааҕыта ойуур хаһаайыстыбата салайааччыта Василий Козлов үлэтинэн рейдэ оҥоро сылдьан бу дьикти таас мастары булбута. Ааһан дьиктирдии көрбүтүм бу таастары. Эмиэ да мас курдук, эмиэ да таас курдук правильная формалаахтар. Ону урукку мастар дуу диэххэ сөп курдук мөлүйүөнүнэн сылларынаалааҕы. Бу таас мастардаах сир Уустуйа аннынан Бүлүү эбэ уҥа кытылынан үс килэмиэтирдээх чугас сиргэ баар. Кытыл сирэйин быһа анньан тахсыбыт таастар былыргы мастарга маарыҥныыллар. Археолог Вильям Яковлев видеонан көрөн ону эмиэ бигэргэтэн былыргы көстүү диэн сабаҕалаата. Мин көрдөхпүнэн былыргы мөлүйүөнүнэн сыллар анарааттарыгар үүнэн түспүт кытыы ойуур быһыылаахтарын көрөбүн. Бу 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 таас төрдүн көрдөххө былыргы маска маарынныыр. Бу научнай өттүнэн сыаналаах көстүү буолуон сөп диэн биир дойдулаахпыт Вильям Федорович Яковлев быһааран эттэ. Онон үчүгэйдик чинчийэн көрүҥ диэтэ. Дьэ дьикти, аны мастар биир таамҥа сыталлара, киһи эрбээбитин курдук бысталаммыттара киһини сөхтөрөр. Бэл сорох көрбүт Ной копчега дэһэллэр. Аны бу таастар аттыларыгар хайа хаспаҕыттан икки күрүлгэн үрүйэлии сүүрэ сытара киһини кэрэхсэтэр. Онтон Түбэйгэ өрүс кытылын үрүҥ хайатыгар суорунаҕа маарыҥныыр элбэх таастары булаллар. Дьон ону ылан туһаҕа да таһаарар түгэнэ баар. Ити таастар сыл аайы тахсыбаттар. Өр буола-буола баар буолаллар. Мин баллаҕанан быйыл ити балыктыы сылдьаммын элбэх үтүбэһэн көрдүм, аны быйыл элбэх тахсыбыт эбит диэммин өйдөөн көрбүтүм уонна ити хаартыскаҕа түһэртээбитим. Таайым да кэпсиир этэ, эһээм да кэпсиир этэ. Ити таастартан били суорун айын оҥороллор, суорун оҥороорулар били оннук биэрэр дьылын кэтииллэр, күүтэллэр дииллэр этэ. Бу айылҕа дьиктилэрин дьиҥ кырдьыгын анал чинчийээччилэр эрэ быһаардахтарына буолуо. Биһиги таас мас диэппит сабаҕалааһын буоллаҕа. Хата, кэлиҥ уонна үөрэтиҥ. Тускуана Горохова Гаврильянова, Сунтаар. Кырдьык, били, лиҥкир ойуур мөлүөн аһылларын нараат төрөбүнэн турбут мастар.